A kú dédé àsìkò yìí. Eléyìí tí mo mú wá fún wa lónìí, òun ni ìwúlò ewé ìpín. Àwọn kan ń pè ní èépín, àwọn kan ń pè ní ìpín. Báwo la ṣe lè fi ewé ìpín tọ́jú ẹni tó ní ìtọ̀ ṣúgà? A lè fi ewé yìí ṣe àgbo ní sísè, a lè ṣe lágbo ká mú, a lè gbó ká mú fẹ́ni tó ní ìtọ̀ ṣúgà. Báwo la ṣe máa ṣe ní àgbo? Ẹ jẹ́ ká já ewé yìí kó pọ̀ díẹ̀, ká sè é, omi lásán la fi sè é o. Ká wá fi kánmúbílálà díẹ̀ sí i, kánmúbílálà díẹ̀ sí i. Tó bá jẹ́ pé a fẹ́ gbó mu ni, ẹ jẹ́ ká já, ká gbó, ká fi omi ògì, tá a mọ̀ sí omi dùn àbí omi kan, ká fi gbó, ká máa mú. Òun ò ní kán nínú o. Tó bá jẹ́ pé a fẹ́ mú lásán ni, a fẹ́ gbó mu, òun nìkan náà omi ògì la fi gbó. Tó bá jẹ́ pé sísè ni, omi lásán la fi sè é pẹ̀lú kánmúbílálà. Fún ẹni tó ní ìtọ̀ ṣúgà ni o. Ẹ jẹ́ ká máa mú ní ẹ̀ẹ̀mejì ní ojúmọ́, àárọ̀ àti alẹ́.